Ирон ӕвзаджы бон ӕрвылбон дӕр у, фӕлӕ официалон ӕгъдауӕй дыууӕ Ирыстоны бӕрӕг кӕнынц зӕрдӕвӕрӕны мӕйы фынддӕсӕм бон. Нӕ рагфыдӕлтӕ нын цы хӕзнатӕ ныууагътой, уыдонӕй сӕ иу у ирон ӕвзаг, ӕппӕты зынаргъдӕр ӕмӕ уарзондӕр хӕзна. Алкӕй хӕс дӕр у сыгъдӕгӕй ӕмӕ нуарджынӕй йӕ бахъахъхъӕнын. Миназты тагъдис нӕ нуӕртты сыгъдӕг уалдзыгон донау. Фыста йыл йӕ ӕнусон уацмыстӕ Къоста. Ӕвзаджы райрӕзтыл сфӕлдыстадон бынтӕ фӕстагӕттӕн ныууагъта Абайты Васо ӕмӕ бирӕ ӕндӕр зындгонд гоймӕгтӕ. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ цытджын ӕгъдауӕй банысан кодтой ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Сӕ ахуыргӕнджытӕ профессор Битарты Зоя, ирон филологи ӕмӕ райдиан ахуырад, методикӕ ӕмӕ педагогикӕйы факультеты декан Тыбылты Инга, ирон литературӕйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Сергойы къухдариуӕгадӕй бацӕттӕгонд мадзӕлттӕ рахастой Цхинвалы сӕйраг фӕзуаты ирон адӕмы генион фырттӕ Хетӕгкаты Къоста ӕмӕ Абайты Васойы цыртыты размӕ. Ардӕм фӕуазӕг сты университеты ахуыргӕнджытӕ, Ирыстоны дзыллӕйад. Къоста ӕмӕ Васойы цыртыты раз фӕсивӕд ӕмӕ ӕрбамбырдуӕвджытӕ сӕвӕрдтой дидинтӕ. Арфӕ уын кӕнын абоны цытджын ӕмӕ кадджын бӕрӕгбоны тыххӕй, ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Ныр йӕ нысаниуӕджы тыххӕй иу-дыууӕ ныхасы бар радтой. Ирон ӕвзаджы сӕрмагонд бӕрӕгбоныл абон официалон ӕгъдауӕй сӕххӕст ӕстдӕс азы. Фӕлӕ уарзондзинад мадӕлон ӕвзагмӕ ӕмгъуыдӕй кӕнгӕ нӕу. Уый хъуамӕ уарзай райгуырдӕй амӕлӕтмӕ. Мадӕлон ӕвзаг у адӕмы хатт бӕрӕггӕнӕн сӕйраг миниуӕг. Дунейы цӕрӕг адӕм сӕ кӕрӕдзийӕ хицӕн кӕнынц мадӕлон ӕвзаджы руаджы. Зӕххы къорийыл мингай ӕвзӕгты хсӕн Ирыстоны цӕрӕг адӕмӕн сӕ мадӕлон ӕвзаг у ирон ӕвзаг. Уӕдӕ ӕвзаг кӕмӕн нӕй, уыцы адӕмӕн нацийы хатт дӕр нӕй ӕмӕ уыдон хицӕн адӕмыхаттыл банымайынӕн бындур нӕй. Нӕдӕр гимн ӕмӕ конституци, нӕдӕр герб ӕмӕ тырыса ӕнӕмадӕлон ӕвзаг ӕппындӕр ницӕуыл дзурӕг сты. Паддзахадон инфраструктурӕ дӕр, администрадтӕ ӕмӕ организацитӕ ӕнӕмадӕлон ӕвзаг ничи ӕмӕ ницы сты. Уымӕн ӕмӕ мадӕлон ӕвзагӕй рӕзы адӕмы хатт, адӕмӕй та паддзахад. Уый куы нӕ уа, уӕд ӕнӕмадӕлон ӕвзаг уыдзынӕ ӕцӕгӕлон ӕвзаджы цагъайраг. Студенттӕ кӕрӕдзи ивгӕйӕ аив хъуыдытӕ хӕццӕ кодтой хъусджытӕм. Алкӕй цӕстӕнгасыл дӕр бӕрӕг уыд, абоны бӕрӕгбон сын уӕлвонг ӕнкъарӕнтӕ йемдзаг кӕны сӕ зӕрдӕтӕ. 1899 азы, 15 майы, фыццаг хатт рацыд мыхуыры Къостайы ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд «Ирон фӕндыр». Уымӕ гӕсгӕ ӕвдӕм февралы 2003 азы Цӕгат Ирыстоны уӕды президент Дзасохты Алыксандр бафыста барамынд. Алы аз дӕр фынддӕсӕм майы бӕрӕг кӕнын ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон. Не взаг хӕзнадон, бӕркадджын къӕбиц, Не взаг нӕртон лӕджы рагон бӕллиц. Не взаг у не гъдау, нӕ амонды рагон сӕр, Не взаг Къостайӕ, Васойӕ цӕхӕр. Къоста ӕрвылбон дӕр куы мысӕм, уӕддӕр нӕ уыдзӕни ӕгӕр. Къоста ирон адӕмы фӕтӕг. Къостайы хъуыдытӕ ирон адӕмӕн сты фӕзминаг цард. Ахъазгӕ ма райгӕ, фӕхӕссин дӕу, Нӕ ницӕйаг дуне дардмӕ. Нӕ зӕгъин, фӕллад дӕн, мӕ бон кӕсын нӕу, Ӕрхъусит мӕ уарзыны зардмӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй хъӕды сырдтӕн дӕр ис сӕхи ӕвзаг, нымайы университеты профессор Плиты Гацыр ӕмӕ ӕвзагыл аудгӕйӕ, йӕ сыгъдӕгдзинад ын хъахъхъӕнгӕйӕ нӕ абон дӕр ӕмӕ нӕ фидӕн дӕр уыдзӕнис рӕсугъд ӕмӕ размӕцыд. Абоны хорзӕх Хъом йӕ нымайӕм, уымӕн йӕ нысан йӕ ахӕм у стыр бӕрӕгбоныл кӕддӕриддӕр. Фӕндох хӕссын хорз у, фӕлӕ цард йӕхӕдӕг диссаг у, дуг алыгъуызӕттӕ у. Ӕз скъолайы дӕр мӕ институт дӕр куы ахуыр кодтон, уӕд ацы фарст ӕппындӕр никуы фехъуыстон. Не взаг мӕлы, не взаг фӕцудыдта мӕн дӕр. Тыхджын уыди. Къоста ирон фӕндыр, цалынмӕ мыхуыр нӕ раздӕр, мӕ ирон адӕм иуылдӕр нӕ кӕсгӕ зыдтой ме зарыдысты. Абон та зӕххы къорийыл кӕд искӕмӕн рагон ӕмӕ хъӕздыг ӕвзагиат фыццӕгтӕ ирӕттӕ сты. Зӕххы къорийыл кӕд искӕцы адӕм раззаг рагон адӕм сты, уӕд фыццӕгтӕ ирӕттӕ сты. Не взагмӕ, не гъдӕуттӕн ӕмбал нӕй. Ӕз цал иронӕй фехъуыстон, афтӕ иронӕй куы нӕ райгуырдай, нӕ цы хуызӕн уыдаид. Алы наци дӕр афтӕ. Мӕ цӕмӕй ирон иронӕй баззайуд, хъуамӕ не взаг зона. Афӕдз иу хатт иу бӕрӕгбон, хорз уый дӕр. Фӕлӕ мах ӕрвылбон дӕр хъӕуы хъуамӕ архайӕм. Уымӕ гӕсгӕ бузныг абон ацы фӕндон чи рахаста, уымӕн ӕмӕ абон дӕр ма лаздӕрӕй мӕнӕ араздӕр. Ма бон университет, ирон факультеттӕ, деканат нысан кӕнынц ацы бӕрӕгбон. Хуыцау дзӕбӕх цинад радта. О, мӕ райгуырӕн, мӕ удварн, ды мӕ цӕхӕркалгӕ хур, ды мӕ рагфыдӕлты уазфарн, цинаг фӕлтӕрты бындур. Абайты Васойы цырты раз студенттӕ бӕстон ӕрдзырдтой ӕвзаджы сыгъдӕгдзинадыл. Васойы егъау хайбавӕрдыл ӕвзаджы райрӕзтмӕ. Ӕрмӕст йӕ ирон ӕвзаджы историкӕ-этимологон дзырдуаты ахадындзинад дӕр дунеты адӕмты хсӕн уӕзгӕ у. Ахӕм дзырдуӕттӕ ӕдӕппӕт цалдӕр адӕмы хаттӕн бантыст саразын. Васо махӕн балӕвар кодта ӕнӕмӕлгӕ сфӕлдыстад. Бирӕфарсон зонадон фӕллӕйттӕ. Ӕрмӕст Евгенийӕн у йӕ бон ахӕм зонадон куыст бакӕнын. Ирон литературӕйы кафедрӕйы хистӕр ахуыргӕнӕг Плиты Серго Васойы цырты раз бакаст йӕхи фыстӕмдзӕвгӕ «Генийыл». Бантысти дын бакусын хӕрзбирӕ, Сфӕлдыстадӕй скад кодтай нӕ Ирӕ. Зонады ныууагътай махӕн арф фӕд, Ракӕн Ирӕн уырдыгӕй дӕр арфӕ. Иры взагӕн сарӕзтай цыртдзӕвӕн, Арвы лиз дӕ дзырдуӕттӕн ныдзӕвӕ. Нартӕ ӕмӕ рагон дзырд Авеста хуррӕбынмӕ сармадзанӕй фехста. Университеты студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕм ӕрбаисты горӕты скъолаты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ фӕсивӕд. Ирон дзырдты алы къуымтӕй руагътай, скодтай сын ӕнусон цырт хӕдзар. Нӕ рагфыдӕлты уӕзгуытӕй сӕ рхастай сӕхи зӕхмӕ, цӕмӕй ысуадзой зар. Мадзӕлттӕ кӕронмӕ бахӕццӕ сты, фӕлӕ ӕрбамбырдуӕвджытӕ чыртӕй-чыртӕй лӕууыдысты ӕмӕ сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ ӕнкъарӕнтӕ кӕрӕдзийӕн хӕлдтой. Васой ӕстдӕр Британикон куыст ис абон ӕнӕхъӕн ахуырты раз, дунейы ахуырты раз абон. Мӕ уымӕй Васо ирон адӕмы, ирон ӕвзаджы нӕ традицитӕ ӕмӕ не гъдӕуттӕ тынг бӕрзонд систа ӕмӕ сӕ рывӕрдта цыдӕриддӕр дуне культурон ӕвзӕгтӕй цы, уыдоны хсӕн. Мӕ Къостайӕн куыд кӕнӕм, арфӕ кӕнӕм, мӕ дзы бузныг кӕнӕм. Афтӕ Васойӕн дӕр хъуамӕ зӕгъӕм бузныг. Васо цы хъуыды загъта, цы ныхас загъта, ирон адӕмы мӕ сиды, уарзут уӕ мадӕлон ӕвзаг. Мӕн фӕнды зӕгъын мӕ кӕронбӕттӕн саразын Абайты Васойы хъуыдытӕй. Абайты Васо йӕ царды фӕндагыл бирӕ титултӕ райста. Ӕмӕ уыдонӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый кад скодта. Фӕлӕ ӕппӕты тынгдӕр Абайты Васо кад кодта адӕймагдзинадӕн. Мӕн фӕнды фӕсивӕдмӕ хъуыдытӕ фылдӕр аздахон, ирон адӕммӕ иууылдӕр аздахон мӕ хъуыдытӕ, цӕмӕй Абайты Васо куыд фӕдзӕхста, мӕ хъуыды кодта, мах дӕр афтӕ кӕрӕдзийыл аудӕм. Аудӕм не взагыл, аудӕм нӕ культурӕйыл ӕмӕ парахат кӕнӕм ӕппӕт дунейыл иууылдӕр. Уарзут кӕрӕдзи ирон адӕм, уымӕн ӕмӕ иумиагдзинады, иумиаг тохы, иумиаг куысты ис алыхатт дӕр тых. Ӕнудӕсӕм ӕнус ирон адӕмӕн балӕвар кодта Хетӕгкаты Къостайы. Ӕссӕдзӕм ӕнустӕн схӕлар кодта зынгӕ иронист, ирон ӕвзаг зонадон цӕстӕнгасӕй ӕппӕт дунейӕн чи базонгӕ кодта, нӕ зынаргъ Абайты Васойы. Хетӕджы-фырт нын сфӕлдыста аивад, Абайты-фырт зонынад. Къоста ӕмӕ Васо уӕлдай арфӕйаг сты махӕн университеты рӕзгӕ фӕлтӕрӕн, нӕ хъомылгӕнджытӕн. Сӕ куыст нын зонд-зонӕн, сӕ цард фӕзминаг, сӕхӕдӕг фӕндагамонӕг. Нӕ хъуыдытӕ Абайты Васойы тыххӕй зӕгъӕм йӕ цырты раз. Ӕз уарзын мӕ ирон ӕвзаг, ӕз алцыдӕр аразын, цӕмӕй мӕ ирон ӕвзаг дарддӕр цӕуа ӕмӕ ахуыр кӕнын мӕ хоты, мӕ кӕстӕр хоты, мӕ кӕстӕр ӕфсымӕрты, цӕмӕй дарддӕр ирон ӕвзагыл цӕуой ӕмӕ цӕмӕй нӕ ирон ӕвзаг къӕхты сӕфтыл ма слӕууа, уый тыххӕй. Мах горӕты скъолайы ахуыргӕнджытӕ, ахуырдзаутӕ иуылдӕр ыл тынг цинимӕ ӕмбӕлӕм ӕмӕ нӕхи фӕцӕттӕ кӕнӕм уыцы бӕрӕгбонмӕ. Мах тынг бузныг стӕм, уыцы бӕрӕгбон традицион кӕй скодтой, сӕрмагонд бардзырд фыст кӕй ӕрцыдис 2000 ӕртыккӕгӕм азы Цӕгат Ирыстон-Аланийы уӕды раздӕры президент Дзасохты. Дзасохы-фырты къухдариуӕгады бын. Ӕмӕ абон онг уый алы аз дӕр бӕрӕг кӕнынц куыд Хуссары афтӕ Цӕгат Иры дӕр. Ӕмӕ йын стыр нысаниуӕг и ирон ӕвзагӕн хъуамӕ алы бон дӕр йӕ бӕрӕгбон уайт, уымӕн ӕмӕ мах ирон ӕвзаджы фӕрцы стӕм ирон адӕм, ирон паддзахад нын, республикӕ нын махӕн не взаджы фӕрцы ӕмӕ йын хъуамӕ мах кад кӕнӕм, амонӕм ӕй нӕ сывӕллӕттӕн, цӕмӕй не взаг ма бахӕсса, фӕлӕ не взаг размӕ цӕуа, схиза нын дунейы ӕвзӕгты бӕрзӕндмӕ.